Það er nú einu ómögulegt að fara að fagna við þetta sem einhverju sigurvegara. Við reynda gerðum betur heldur en leit út fyrir. Það var verið að spá okkur fjórum, það var verið að spá okkur 30% fylgi. Við náum hérna rétt 40% fylgi samkvæmt þessum fyrstu tölum og ég held að sé aldrei ástæðu til þess að vera alltaf að vænta einhvers annars. Þetta niðurstaða sem ég held við bara horfum á. En það líka umhugsunarefni fyrir okkur sjálfstæðismenn að lenda í klofningsframboði og þurfa að glíma við það verkefni að sá sem að við völdum til þess að vera formann bæjaráðs fyrir sjálfstæðisflokkinn skulu vera komin í sérframboð, búin að koma sjálfum sér inn. En það ekki þar með sagt að það sé eitthvað auðvelt að horfa til tengingar sjálfstæðismanna. Við höfum bara einfaldlega sagt, við erum tilbúin að starfa með öllum sem að vilja starfa af heilindum. Og nú erum við með 5 af 11 og nú bara verkefnið að sjá hvernig menn vilja vinna úr því. Við erum reiðubúin til samstarfs og það ekkert sem að það engir einstaklingar sem eru settir framfyrir. Eins og hefur gerst í þessari kostningabaráttu, það engir einstaklingar sem eru settir framfyrir það að sjálfstæðuflokkurinn fá að vinna vel fyrir Reykjanesbæ. Og nú skulum við bara vinna úr því. Takk fyrir.